Hello Bangali minister, Tripura का जो बात करते हैं ना, ठीक से सब समझ के बात किया करो, ठीक है? जनता का रक्षा करना, जनता का ख्याल रखना आपका काम है, ठीक है? ये जनता का ऊपर में अंगुली करना ये नहीं है तेरा काम, समझ गया? किसने कहा, तेरा बाप ने कहा है क्या सारा हम लोग का रियांग जाति ब्रू बांग्लादेश से आया हुआ है? ऐसे कैसे बोल सकते हैं तुम? कितना सालों में, कितना साल में तुम पैदा हुआ है, तुम बोल सकता है ऐसा करके हम लोग को बांग्लादेश से आया है बोल के कैसे बोल सकते हैं तुम? ठीक से अच्छा से बात किया करो, मीटिंग में भी, कहीं में भी, ठीक है? रियांग का ऊपर में अंगुली करेगा ना, ऐसा तेरा करेगा ना, सीधा कर दूंगा, ठीक है? सब समझ के बात किया करो। Bo meeting o Riang Bangladesh ni phaimi hiye meeting kheye bung ma yo aram khe kau sa tongphu somoi ba Bru ba keha phokrwi de, Riang ba keha phokrwi de, kau ba chaye samainai phokrwi de, answer rimainai krwi de bo Bangali bura no, bo Bangali bura. Ei karone tini ni bwskangni salo borokno jodi se Chief Minister Doctor Manik Saha thaya hinkhe, roi thaya hinkhe, chini andolon bo aswk bai thokya, bwskango khe chini andolon tor 23 tarikh o bo, chwng bono twi no. Jotono sari kaham. Miya khe chini Hojagiri program le mwsalaimo bai, chalaimo bai kheno tongthothok kheno pai thaha. Hinkhe arphano thaiha kok tongrok thaha. Chini Bru roni salto jorao abo pandao keha norai wngye phainaiha bai chwngno sa khuina thaha je chwng Bangladesh ni phaimi hiye, chwng Bangladeshi hiye chwngno se ulta bana khuina thaha, akhe sa khuina thaha. Akhe bo kok le chwng kha nanglaima kok se onek. And ang politics no twi aini muha knowledge kwrwi, muha pho sisukya ang, sipo siya, muha knowledge kwrwi aini twiyo. Ari phano je asan jora le siyo, that chwng Bangladesh ni phaimiya, chwng Bangladeshi ya, chwng le ro jaga ni se. Abo asan jora le siyo, wngkha ang keha artist wngya bo kokno ma sakhlai ha. Akhe Bru rok ano kom khe pho naikhna, yaktor khe pho naikhna, abo le nani uporo se, ari phano ang bo kokno ma saha. Hinkhe bo le chwng joto Bru bwsa rokni baiye onek kha nanglaima kok se. Abo asano ang ma aswk chaya samo tongha hinkhe ano khoma khedi. Asano.